Vhane vha khayo mbingano fhedzi i khou gobagoba. Ndi zwa ndeme uri namusi nga ḓuvha ḽa vhafunani nga ḽa 14 ṅwedzi wa Luhuhi ṅwaha 2024 namusi kha ino mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa ri pfesese uri avha vhane vha vhori ndi kale vho dzula vhoṱhe vha khou dzudzwa ngani. Mthetshelesi wa Phalaphala FM na vhone vho ṱanganedza uri vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo ngo ya hafhaḽa kha Twitter ine zwa zwino i vho vhidzwa pfi X, vha ṱoḓe Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe, kana vha ye kha Facebook vha ṱoḓe Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe. Nomboro ndi 086 000 2503. Ndi tshi ri ḓuvha ḽa vhuḓisa ḽa vhafunani haningei hayani hune vha vha hone, kha vhane vha vhori vha nga ngomu dzigolweni hu na hune vha khou ya hone, ndi ri vha songo vhuya vha tsa nga ngomu goloni, vha thome vha pfe uri na tshiphiri tsha ino ni miṱa ye nda dzula nayo namusi ndi tshifhio, vha songo anga uri life. Ri dovha hafhu ra vha hone hafhaḽa kha www.phalaphalafm.co.za kana vha ye kha SABC Plus vha ṱoḓe Phalaphala FM ri nanwi misi yoṱhe. Zwino namusi mthetshelesi wa Phalaphala FM ndo dzula na miṱa mivhili, ndi na muṱa wa ha Raṅwedzi nda dovha hafhu nda vha na muṱa wa ha Mukhoro. Ndi khou vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Roḓigeḓa. Musi ndo thoma nga u amba uri mbingano dza noni maḓuvha dzi khou ṱangana na khakhathi nnzhi nga maanḓesa, fhedzi hu na mbingano dzine dzi kha ḓi tovha dzo tou khwaṱha vhukuma. Zwi amba zwone vhathetshelesi vhona vha vha zwi ḓivha zwori zwi amba uri havha vhe ra dzula navho ndi kale vha na vha vhoṱhe. Ndi khou ḓo ri thome hafho ri pfhe uri muṱa wa Raṅwedzi vha na miṅwaha mingana vha vhoṱhe, ngeno muṱa wa Mukhoro vha na miṅwaha mingana vha vhoṱhe. Riṋe vha Raṅwedzi ri na miṅwaha ya 19 years. 19. 19. Ri khou fara 20 nga November. Ndi mbingano. Ro vhingana, yes. U ṱangana. U ṱangana u ṱangana u khou amba zwa relationship sa thu mala. Vha sathu ya. Zwi nga vha zwo ita 22 years. Miṅwaha ya 22. Yes. Ngei ha Mukhoro. Ndi madekwana Miss P. Kha musi to khakhulula zwiṱuku nyana hafhaḽa. Ndi muṱa wa Randela. Oh, ndi muṱa wa Randela. Okay. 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 Ndi tshifhinga ri roṱhe. Ngauri ro ṱangana ri tshe university nga 2002. Ra thoma u funa na 2005. So zwoṱhe zwo ṱangana zwo no vha na 22 years, mara ri kha lufuno ndi miṅwaha ya 19 years. Ri roṱhe. Ina vha 19. Zwino ndi khou ṱoḓa u amba na vho mme. Ndi khou ṱoḓa ḓivha uri musi vha tshi ḓo ambiwa navho lwo tou thoma ndi zwifhio zwe vha tou zwi funesa nga maanḓesa nga mufarisi wavho musi vha tshi tou thoma u vha vhudza mafhungo a ḓifhelelaho, vha zwi pfha uri hai havha ndi vhone vhane nṋe nda khou ṱoḓa u tshila navho. Okay, nṋe tshanga tsho tou thoma ndi uri ho vha hu na u sumbedza uri khwa gai. Nga nḓila ho vha na mafhungo uri nṋe ndi a mufuna, nṋe ndi khou nyaga u mu mala, thi khou nyaga u ita zwo tamba. Nda zwi pfha uri hai hafha fhethu ho muthu na fhethu hune a khou ya hone, thi khou nyaga u tshimbila na muthu a sa ḓivhi uri khou ya gai. So ndi tshone tsho mphesaho maanḓa na tshetsho tsho ri nga tshimbila lwendo roṱhe. Kha riṋe ndi nga tou ri nga to ḓi amba uri ri na miṅwaha ya 22 ri khou ḓivhana, mara relationship ri na miṅwaha ya 19. So on approach tshifhinga tshe ra vha ri magududzini a ya nṱha, nga tshifhinga itsho ndo vha ndi sathu vha ready for relationship. Then a ndindela musi ye 3 years ro no fhedza, and then a dovha ḓa approach again, and then ndo vha ndi sina muthu nga tshitshiḽa tshifhinga. Then we decided to give it a try. Khayo mafhungo maḓifha mthetshelesi wa Phalaphala FM na tshifhinga tshi ya 10 ndi bva kha awara ya vhumalo. Kha ri thome ro rengisa musi ri tshi vhuya fhedzi ro dzhena katikati ri pfha uri tshino khou khwaṱhisa idzi mbingano mbili ngauri miṅwaha ya 15 ya si miṱuku. Ro thoma ra fhira nga hafha. Mafhungo a vhuḓisa khea kha vhanna vhoṱhe. Mugivhela wa ḽa 27 Luhuhi kha vha vhe tshipiḓa fhaḽa SABC M1 Studio, Auckland Park, Johannesburg, u bva nga awara ya 11. Liseli FM i ri ndi tshifhinga tsha uri ri dzule fhasi ri ambe sa vhanna nga mafhungo a kwamaho GBV na tsireledzo ya vhana na manzhi a kwamaho vhutshilo. Ri ḓo rangwa phanḓa nga Thuso Mutaung na Muruti Maine. Ri dovha hafhu ra vha na vhaeni vho rambiwaho vho Dr Victor Ramathesele, Jerry Mofokeng wa Makgetha, Dr Mashudu, TT Mba, Pitso Salemane. Hafha ri ḓo mvumvuswa nga Brian Themba na Lebo Sekgobela. Vha songo ṱahela. Thikhithi dzi wanala ticketpro.co.za, Spar, Edgars, Jet na Caltex nga 350 randa fhedzi, yo katela zwiḽiwa. Ndi tshifhinga tsha u ima nga milenzhe ra ita tshanduko. Hashtag vhua munna, hashtag Men's Conference 2024. Fuminthihi wa minete. Ro ḓigeḓa kha Phalaphala FM. Huli u khou tou nkhakhela na musi nga ḓuvha ḽa vhafunani ndi tshi mu funa nga u rali, mara ya mbo ḓi tou ita fumi a mbo ḓi fhindula ri sorry, ya mbo ḓi tou ita 51 wa minete ndi bva kha awara ya vhumalo. Ndi Phalaphala FM ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe. Arali hone vho vula radio zwa zwino, kha vha zwi ḓivhe uri dovha hafhu ra vha live ṋamusi. Ri khou pembelela ḓuvha ḽa vhafunani, ri na miṱa mivhili, khoyu muṱa wa Randela na muṱa wa Raṅwedzi, vhane vha vhori vha na miṅwaha minzhi nga maanḓa vha vhoṱhe. Zwino ri a fanela u pfha tshiphiri hafha ṋamusi, tshiphiri tshi a sala uri na riṋe kale ri khou sokou goba goba ri sa ḓivhi uri ri khou ya fhi. Hai, ṅwaha u sala u tshi fhela nga tsivhudzo ine ra ḓo i wana ino khou bva kha iyi miṱa mivhili. Hai, na nṋe ndi khou vha vhudza uri ṋaṅwaha ndi ya tshata. 086 0002503 ndi zwa ndeme uri na vhone vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Arali vha na mbudziso, ngori a zwi ḓivha uri hu na vhane vha tou vha na mbudziso dzavho dza tshipentshele dzine dza vha dzi tshi khou kwama kutshilele kwavho, zwino kha vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Ri dovha hafhu ra vha live, vha zwi vhone zwa uri ho ambariwani, vha vhone uri ho ambariwani hafha kha iyi miṱa, uri ho nakiwa nga maanḓa. Kha musi ri mbo ḓi namba ri lavhelese fhungo ḽa uri kutshilele ku fhambana hani musi ri tshi kha ḓi tou funana na musi zwino hu tshi vho pfhi zwino ro malana, ngauri musi vhathu vha tshi khou funana vha funana lwa tshifhinga tshilapfhu nga maanḓesa, mara musi vha tshi vho dzhena ngeno mbinganoni zwi tou nga ri hu a vha na phambano nyana ma. Okay, kha side lashu obviously ni kha ḓi tou funana, ndi u funana muṅwe na muṅwe ya hawe, mara hezwi no no vhingana ri khou tea u dzula fhethu nthihi, hu khou tea u ḽiwa, hu khou tea u badelwa zwino tea u badeliwa. Tshiṅwe futhi ndi tsha uri ri tshi khou ḓi aluwa hu khou ḓa ṅwana, so zwi nga si fane na musi ri tshi kha ḓi tou funana hezwiḽa zwa u nnḓa. Zwi dzhia vhuḓiimiseli, zwi dzhia u kona u amba uri okay, masheleni khea ri a shumisisa hani, ngori arali wa sa shumisisa zwone ni tshi khou dzula noṱhe zwi a dovha zwa vha na u khakhisa hafha kha mbingano. Ngei kha muṱa wa Randela ndi tshini tshe khamusi tsha vha na tshanduko u bva kha u funana ya kha mbingano, zwe khamusi zwa ṱoḓa ita uri khamusi na mbingano i thenga thengenyana? U tou amba ngoho ya vhutshilo ndi zwone zwi khukhulisi ndi zwinzhi, nga maanḓa kha riṋe vhathu vha vhanna. Tshiṅwe tshifhinga ri a vha na maṱo malapfunyana lune zwa sala zwi tshi khou fara vhomme nga nḓila i si yavhuḓi. Fhedzi hai, zwe nda tou zwi vhona nga maanḓa, zwithu zwe zwa si to shandukesa nga maanḓa kha mufuno wanga o vha mafhungo a uri hezwi ri tshi khou tou thoma ndi zwone u ḓiimisela ho vho u fhasisa, nga ndavha uri naye o vha a si na vhuṱanzi uri ngoho pheledzo ndi ḓo ḓi fhedza ndo mu mala, sa musi u sumbedza uri ndo mu funa a tshe muṱuku. O vha sa tu tou vha vhona tshenzhemo nnzhi kha zwi tshi ḓa kha zwa lufuno. Mara fhedzi ri tshi dzhena kha mbingano commitment yawe yo ya gonya, nga ndavha ya uri zwino o vha o no vhona uri o no dzhena nga hayani. So ro ya ra farana zwavhuḓi nga ine nḓila. A hu ngo tou vha vhona tshanduko dzine ha tou pfhi ṱhamusi dzi ḓo ri fhambanyisa, ndi ngazwo na ṋamusi ri kha ḓi tou phusha roṱhe ro swika na fhano. Ri khou vhona mbingano nnzhi dzine dza kha ḓi tou vha ntswa, vha tshi khou dzhena vha ṱavhanya vha bva. Vha vhona ungari ndi mini tshine tsha khou ita uri dzi mbingano dzi mbo ḓi thenga thenga dzi kha ḓi tou thoma? Kha side langa unga ndi songo tou zwi experiencesa, I think vhafunani vha ano maḓuvha vha na u fhelelana mbilu, vha na u sa farelana, vha na u sa ṱhoniphana. So zwithu zwo no u ita uri dzimbingano dzi sa to ya phanḓa ndi u sa amba noṱhe. Communication ndi yone key khulwane yo ri shumelaho, ri fanela u amba nga tshiṅwe na tshiṅwe. Dzi finances, you must be open from the word go. Mafhungo o pfupfi ri a fanela u amba sa muṱani, mafhungo ane ambiwa huṅwe na huṅwe, na musi arali vhathu vha tshi khou lwa, tshone tshine tshine tsha tou thoma u bva na musi vhathu vha kha ḓi tou funana, hu tshi pfhi hu khou funa u ambiwa, hu khou funa u ambiwa nga mini afha muṱani? Ngauri muthu a nga ḓi amba uri afho ndi tshi ḓi mu lumelisa ḓuvha na ḓuvha, ndi a ḓi mu vhudza uri lotsha, ndi a ḓi mu vhudza uri o naka, ndi mini tshine khou tou pfhi tshi khou funa u tou ambesiwa hafha musi ro no vha kha heyi mbingano? Ndi mafhungo uri ro ralisa muṱa hu na zwithu zwine ra si khou fhirisana. Nṋe hangeini muḓini washu ri na mafhungo uri a ri tea uri ḓuvha ḽitshe ri songo dzudzanya mafhungo, zwi amba uri ri sathu eḓela ri funa u amba nga hazwo uri khamusi thi ngo fhira zwavhuḓi fhaḽa masiari na gai na gai, ra lugisa, kana ndi kha zwa masheleni kana ndi zwa mini, ri dzula fhasi ra amba nga mulandu uri riṋe zwavhuḓi vhuḓi zwo no ri thusa ndi mutheo wa ipfi ḽa Mudzimu hafhaḽa kha Amos 3:3 i ri na vhathu vha nga tshimbila hani vha si fhethu nthihi. How can the two work together unless they agree? Zwi amba uri funa vha na thendelano kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra khou tshi ita. 086 0002503 kana vha kha X vha ṱoḓa Miss P underscore DJ kana vha kha Phalaphala kana vha shumisa mulaudzi P at sabc.co.za. Ndi zwa ndeme uri na vhone vha kone u vha tshipiḓa tsha mbekanyamushumo. Ri live hafhaḽa kha Facebook, ri dovha hafhu ra vha live kha YouTube, ri dovha hafhu ra vha hone hafha kha 87.9 ya kha 107.8. Ndi khou ṱoḓa uri ndi pfesese zwiṅwe zwithu hafhanoni nga maanḓesa mafhungo a uri ndi lini tshifhinga tsho uri vhathu vha malane, ngauri riṋe ri kha ḓi tou a ri thu maliwa, riṋe ri kha ḓi tou vha kha dzi relationship, ri kha ḓi tou funana na vhathu. U pfa vhathu vhanzhi vha tshi amba uri na tou ṱavhanya fhedzi, ha ndi zwone zwino ḓo ni humisa. None ni fanela u vhona nga nḓila zwo ri noṱhe ni khou tendelana nga tshifhinga tsho uri ndi lini hune ra malana. U ya nga ha vhone musi ri tshi khou ita tsumbo nga mbingano dzavho vhoṱhe, vha vhona ungari ndi tshifhio tshifhinga tshine vhathu vha funa uri hai zwa zwino ri a malana, ngauri tshiṅwe tshifhinga upfhi ndi vhathu vha tshifumakadzi upfhi ndi riṋe rine ri a ṱavhanyedzisa ngori vha ri khou ṱoḓa shira, mathina hoyu wa tshinani ene u vha a sathu lugela u ḓiwana a khou dzhena kha mbingano. Tshivenḓa tshi a zwi amba uri khuhu ya phambo a imbi mutsho. Mara fhedzi vha zwi sedzulusa zwavhuḓi, i a tea u ita tshi imba mutsho ngauri tshinoni tshi ḓo fhufhisa, tshinoni tshi ḓo fhufhisa vha ḓo sala vho fara mathenga. A hu tou vha vho na tshifhinga tshine a nga tou pfhi tsho tou vheiwa nga muthu uri hetshi ndi tshone tshifhinga tsho teaho uri u nga swika wa vhudza muthu wa uri u ḓo mala. Zwi nga kha ḓi dzhia 2 years, zwi nga kha ḓi dzhia na 6 months. Zwi tou bva kha uri vhone vhori vha tshi ṱangana naye vho mu ḓivha lwa enough kutshilele kwawe, vha mu vhona uri uyu ndi muthu ḓe, ndi muthu ane ndi nga kona u tshila na yena. U ya vha fusha vhone kha ṱhoḓeo dza vhona dza muthu zwi tshi khou ya kha mafhungo a personality yawe, character yawe ngo to ralo. A zwi tou vha vhona tshifhinga u to amba vhongoho. Kha riṋe vhoi sa vhathu vho thomaho ri tshe vhaṱuku, zwo dzhia nyana tshifhinga uri ri dzhene kha mbingano nga ndavha uri ro vha ri sathu tou vha vho ri ndi nga ro vha ri tshe vhaṱuku. Mara arali vha sedza kha tshifhinga tsha zwino, ndi amba uri arali muthu vho ṱangana naye ṅwaha vhone vha fushea, samusi ndo sumbedzisa uri ṱhoḓea dzavho dzo fushea, vhone vha nga dzhena kha mbingano ya muthu. Na musi arali khou lenga u vha fha ndandathwe, vhone vha ya kona u amba naye uri hu tonga zwa zwino vha khou ndengela nga maanḓa, ende ndo no vhona ḽiṅwe ḽisuwana nga fhanḓa ḽi tonga ḽi ḓo. So yeah, so na dza phambo kha dzime mutsho. Ngeno kha muṱa wa Raṅwedzi ndi nnyi wa thoma u sumbedzisa mafhungo uri zwa zwino ndi tshifhinga tsho uri kha ri malane? Sa zwe bebi ya sumbedzisa hafha, muthu o ḓa na mafhungo ndi nṋe. Ndi tshi tou thoma ri tshi vhonana ndo mu vhudza uri ndi a mufuna ende ndi khou nyaga u mu mala nga ḓuvha ḽo tou thoma. Kha vha ḽi fare hanefho ngauri ndi khou ṱoḓa ḓivha na uri ndi mini tshe vha ri vha tshi tshi sedza khavho vha vhona uri havha ndi khou yo tshila navho. Ndi zwone hu khou amba upfhi ri fanela u funa muthu ane a vha uri u ḓo tshila na mara mini ndi mini tshe vha vho tou tshi vhona zwavhuḓi vhuḓi kha mufarisi wavho, mara kha vha ḽi fare ngauri tshi zwa Phalaphala FM kha ri rengisa musi ri tshi tou vhuya fhedzi ri khou pfha uri ndi mini tsho ita uri avha vhavhili vha tshile vhoṱhe lwa miṅwaha ya 19. Ra thoma ra fhira nga hafha. Zwo luga tshigwada tshanga, zwa zwino ndi tshifhinga tsha mutambo wa vhuvhili. Yo mugudisi wone hafhu Thabo, ri fanela u ita nḓowenḓowe nnzhi uri ri kunde. Samusi u kunda zwi tshi ṱoḓa maano na tshumisano kha vhatambi, lwendo lwavho lwa mutakalo nalwo lu ṱoḓa u dzudzanyiwa na u ḓifunga. Fano ha Meds Clinic International, ro ḓa u vha thusa u manḓafhadza mutakalo wavho. Kha vha vhe tshipiḓa tsha tshigwada tshi kundaho vha thome lwendo lwavho lwa vhutshilo ha mutakalo. Kha vha rumele mulaedza wa WhatsApp kha 087 240 6245 kana vha tou ri founela kha 086 036 2867. Hu na maga ane a ḓo tevhelwa. Ro ḓigeḓa kha Phalaphala FM. Hai, zwino o ita zwone o ita zwone. 20 wa minete ndi bva kha uri ya vhumalo ndi koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe na musi ri khou pembelela ṅwedzi kana ḓuvha ḽa vhafunani ḽa vha ḽa vhufumi-iṋa ḽa uno ṅwedzi wa Luhuhi. Vhathu vhanzhi vha nga tou bvela afho nnḓa vha ḓo wana ho ambara zwiambaro zwitswuku, zwitshena, zwa pinki. Ndi a si dzone dzi dina, mara nṋe ndo ri kha vhone kha vha ḓe ri ṱangane ngeno ri ḓivhe mutheo wa mbingano, ri na idzi mbingano dzine dza vha uri ndi kale dzo khwaṱha na dzi khou tikwa nga ndi ngazwo na musi ri na muṱa wa Rande ra dovha hafhu ra vha na muṱa wa Raṅwedzi. Heinoni mbekanyamishumo i sala i tshi swika magumoni mutshilisi wa Phalaphala FM ndi khou tenda u fhulufhela uri hu na muṱa une wa ḓo shanduka. Arali vha vho dzula vho amba zwori hoyu ṅwaha ndi wone ṅwaha wo fhedza kana ṅwedzi ndi ṅwedzi wo fhedza kana matshelo u khou pfhi muthu wa vhathu kana ṅwana wa vhathu a pfuluwe, ndi khou tenda u fhulufhela uri musi vha tshi pfha mafhungo no khou amba nga miṱa mivhili zwithu zwi khou yo dzudzana. Vho vha vho vhona mini? Miss P, khamusi kha nṋe zwithu zwi ḓo fhambana na sa muthu ane wa vha wa kereke kana sa mufunzi zwa zwino to rali. Nṋe kha nṋe tsho tou thoma ndo vhona mufumakadzi ono ofha Mudzimu. So tsho tou thoma ndo vhona mufumakadzi ono ofha Mudzimu, kana by then musidzana we a vha tshi ofha Mudzimu, musidzana wo funa vhathu, musidzana ane a vha na vhuḓifhinduleli. Ndi zwone zwithu zwo ntswaho. Muthu musidzana no dzula tshi sea, nda ri khou ḓi ri khamusi zwi ḓo fhela na nasi nda khou tou zwi vhona na vhone. Zwino i tshi smile ndi tshi wana ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe. So ndi zwiṅwe zwa zwithu zwo ita uri ndi pfe ndi tshi tswea uri hai, hoyu baby ri nga fhaṱa roṱhe muḓi. Ngauri ndi khou pfa kha miṱa yoṱhe hu vha tshinnani vha ambaho zwo ri zwa zwino kha ri dzhene kha mbingano. Kha vhoṱhe ndi khou vhudzisa kha miṱa yoṱhe. Vhone vha tshinnani vha vha tshi khou pfa uri zwa zwino vho no lugela mbingano, vha vha tshi khou pfa uri zwino ndo vhibva na, ngauri hu pfalesa mafhungo pfu vho lavheleswa muthu wa mufumakadzi uri ndo vhona uri u na vhuḓifhinduleli. Zwi amba uri ndi khou vhona uri u na vhuḓifhinduleli, ndi a ḓo zwa uri masheleni anga a ḓo dzula zwavhuḓi. Vhone vha tshinnani vho vha vha tshi khou ḓi pfa uri vho no lugela u dzhena kha mbingano. Ee, ndo vha ndi nga si thome lwendo lune ndi nga si lu ṱhaphudze. Ndo to zwi pfa na kha nṋe muṋe uri ndi tshone tshifhinga zwino tsha uri ndi mu dzhie ndi dzule naye. Ndo vha ndo no fushea nga zwoṱhe kutshilele kwawe, nga maanḓa maanḓa sa muthu ane a vha na ṱhonifho khulwane. Zwo hezwo zwithu zwo namba zwa to mpha na dzi point dzoṱhe dza uri hoyu ndi to namba ndi to mu mala itshi zwino. Ndi tshi dzhena kha mbingano, hai, ndo vha ndo no vhibva no vhibva ṱhoni. O i khou ḓa kha nṋe. I khou ḓa kha vhone nga maṱo. Ndi nga ri nṋe ndi tshi to rali ndi muthu ane ndi tshi yo u vhinga ndo vha ndo no vha muthu o vhibvaho, ngauri ndo no vha na miṅwaha ya 30, ndi 30. Ndi tshi khou zwi vhona zwo uri ndo no vhibva muyani na ṋamani, khamusi na kha zwa masheleni uri ndi ḓo kona u tshimbidzana na mbingano heyi. So khamusi thi ḓivhi ndo ḓa ndo fhirisa zwino, mara ndi zwezwo zwithu zwa ḓivhudza uri ndi khou pfa uri ndo vhibva, ndi ready na uri ndi nga thoma mbingano ngori ndi na vhuḓifhinduleli hoṱhe ha u vha munna. Tshiṅwe tshithu tshine nṋe nda tshi funesa nga maanḓa ndi tsha uri na musi zwithu zwi zwavhuḓi ri a fanela u amba ngoho yoṱhe yo fhelelaho kha tshithu tshiṅwe na tshiṅwe. Vhathu vha ḓo vha tshi khou lavhelesa ngeno vha tshi khou vhona miṱa mivhili khe yo naka nga maanḓesa, vho nakelela, vho ambara zwavhuḓi nga maanḓesa, zwo dzula zwavhuḓi. Ndi khou ṱoḓa u ḓivha uri a u thu ya vha tshiṅwe na tshifhinga kana tshine muthu a pfa uri kha ine miṱa mivhili uri nṋe ndi khou pfa uri ndi nga si tsha kona, ngori nṋe ndi sokou vhona ungari a huna fhethu hune ha vha hu si na thaidzo, a huna fhethu hu si na dzikhakhathi. Fhedzi khamusi nḓila ine khakhathi dza tandululwa ngayo ndi hune wa kona u swikelela miṅwaha heyi ine heyi miṱa mivhili ya vha nayo ṋamusi. A u thu ya vha na dzikhakhathi hafha kha heyi miṱa mivhili he muthu a tou zwi pfa uri hai ḽa ḓa hafha ḽi a kovhela, nṋe matshelo ndi khou vuwa ndi tshi ṱuwa, ha ḓi tou dzudzanyiwa vho mafhungo. U to amba vho ngoho Miss P, a huna mbingano i sina mathada. Rine mathada a tshi ḓivha hone hanefha fhano na fhaḽa, mara zwo ri thusa uri ri kone u pfukha kha mathada ane ra ṱangana nao, ho vha u involve vhathu vhahulwane hune ra vhona uri rine vhane ri khou balelwa u tandulula. Hezwo ndi zwone zwo ri thusaho uri mathada ashu ri kone u a tandulula, ri kone u isa phanḓa. But dzi thaidzo dzi dzula dzi hone. Tshithu tsha vhuṱhogwa nga maanḓa ndi u sangalelana, ndi u farelana, ra isa phanḓa. Vha ri vha tshi khou vhudza muṅwe muthu a nga ḓiri kha vhone a ri ha khamusi ndi ngori avho mathada avho maṱuku, a vha vhone anga vhone, ndi ngazwo nṋe ndo vuwa nda mbo ḓi ṱuwa. A mathada kha muthu ane a vha uri khamusi a khou thetshelesa zwa zwino, ane a pfa uri hai havhaḽa vha khou amba ngauri khamusi mathada avho ndi a khwine, anga ndi manzhisa ndi nga si tsha kona. Hei ya ndi ngoho, hu na maṅwe mathada ane ni ḓo ri ni tshi ṱangana nao na pfa uri ya ndi nga si kone, but at the end of the day ni fanela, arali ni khou nyanga u isa phanḓa, ni sedza zwivhuya zwine na khou zwi ṱoḓa kha mbingano ya vheiwe, na kona u na compare uri ndi a laṱa thaula nda isa phanḓa. Rine kha rine u laṱa thaula ho vha hu si phindulo, tshiṅwe na tshiṅwe tsha vha tshi khou tea u isa phanḓa no matter how challenging it was. Okay. Kha saidi ḽa zwine nda nga amba zwone ndi zwa uri mathada a vha hone nga maanḓa ngori u khou ṱangana vhathu vhavhili vho no bva miḓini yo fhambananaho, vha miṅwaha yo fhambananaho nga u tou ralo. Riṋe ro thusiwa nga u vha na vhathu vhane ra kona u amba navho arali ri khou swika kha thaidzo ende a ri khou pfhuka, ngori thi ṅwana mu ḓo ḓimelela uri u khakha ini u khakha. So ndi mafhungo uri na vhathu na vhane vha amba na mbingano ya vheini Hezwo ho swika kha tsi situation, ri vhidza tsi situation. Dzikhaedu. Dzikhaedu. Zwiṅwe futhi ndi zwa uri ndi u dzhia thaidzo ra i vhea hafhaḽa ra shumana nayo hu si khou pfhi yo ḓa nga nnyi. A zwi ngo leluwa na zwezwo. Ro to zwi guda thi ri khou ri ndi miṅwaha yeneyi ra yamba. Hu sumba miṅwaha yo thoma mivhili u ḓo ḓivha na uri wa pfha uri thi tsha kona u amba na muthu wa vha u khou lila. Mara u nga dzula u khou lila u swikela u mufumakadzi o no nga nṋe. Hu sumba zwiṅwe ḓo uri o hafha fhethu ndi khou tea u ḓivha muthu wanga. Hoyu muthu u ita hezwi, o kwatisa hezwi, u sumba okay nṋe arali zwi khou amba u fhumula ndi funa u fhumula nga hetsho tshifhinga, ngori arali ra amba ro kwata roṱhe hu ḓo bva maipfi a si avhuḓi ane matshelo nda nga si kone u a imela. So ra guda uri okay havhanoni vha so nṋe ndi a fhumula, ndo no vha right ndi ḓo kona u vha vhudza uri hafhaḽa thi ngo farea 1 2 3. A zwi ngo tou vha zwithu zwo no swika nga ḓuvha ḽo thoma, zwi dzhia mbilu ndapfu ya u konḓelelana uri hai hoyu muthu ndo mu funela mini. Hu na muṅwe wa tou tea u ḓihumbudza uri why ndo swika fhano, ndo khou ṱoḓa mini zwavhuḓi vhuḓi. Hezwo zwithu zwi a u vhudza uri ndo ḓivhudza uri nṋe thikhithi ndi nthihi, sumba arali ndi khou ri ndi nthihi ndi funa u kona u imela uri kha ri ambe haya mafhungo. Arali zwi khou amba uri hu khou swika 2 ri sathu eḓela, kha ri ambe u swikela u tshi vha na phindulo. Na u tou ḓivhudza uri u songo dzula tshiṅwe na tshiṅwe ndo fara bege, ngori ndi vhona ungari zwine zwa khou dinani maḓuvha vhasidzana ri dzula ro fara thikhithi yo huma. A nṋe ndi ḓo ḓi ṱuwela nahone ndi a ḓi kona, ndi a ḓi shumela, ndi uri independence kha riṋe, ngori thi ano maḓuvha na mishumoni ro empoweriwa, ndi khou tou ri na maposo mahulu. Ndi uri ni nga si mbudze tshithu nṋe thi ni ṱoḓi inwi, ndi ya fema, mufemo ndi wana kha Mudzimu. Haneyo maipfi ndi yone ane a ita uri riṋe ri si tsha kona u konḓelela ano maḓuvha, ndi uri dzula ro fara bege. A hu tshena upfhi ndi ḓo zwi imela. Zwino u imela ndavha yau, u tou ḓivhudza uri nṋe ndo ri nga ḓuvha ḽa musi ri tshi vhingana hezwi zwa raṅwedzi ndi ḓo zwi kona, nangwe zwi tshi konḓa zwi tshi vhavha. Arali u lila ndi ḓo lila nda fhumula, ra vhuyelela fhasi ra amba mafhungo. Arali o ri balela ri khou ya kha muthu wo tevhela, ende ri funa u ṱoḓa muthu wa vhukati ane nda si nga pfhi uri u khou imela vhangoni vhawe. Ri funa u kona u amba hoyo muthu ra mu vhudza oṱhe zwi tshi konadzea uri ri kone u wana thuso. Tshiṅwe tshifhinga thuso i si wanale, ra huma ro ḓihumbula uri na riṋe ri khou ṱoḓa mini, zwavhuḓi vhuḓi tshilwelwa ndi mini. Ngori tshiṅwe tshifhinga ra humela kha tshilwelwa vha ḓo wana tshithu tshiṱuku badi. That's why ri khou amba uri nyambedzano i a thusa na u tou thetshelesana muṅwe a tshi amba. Ri tshi thoma so ri zwo tou ralo na muṋe vha vha nga ḓi ri vhudza, u ḓo nyaga uri muṅwe a khou amba muṅwe a khou amba, mara ri khou hula ri a kona uri hu na u thetshelesa. So zwi ya na nga u aluwa, zwi ya na nga u aluwa ri khou matshuara hafho hune ra vha hone. Vhunzhi hedzi mbingano dza ṋamusi dzi tou nga ri dzi khou kwasha dzi sathu swika hafho hune vhone vha khou amba hone. Ndi khou ṱoḓa uri vhono ḽi kwama kale nyana, mara ndi khou ḓo ri to dzhena nga maanḓesa khaḽo fhungo ḽa uri ndi tshifhio tshine vha khou ri vha tshi tshi lavhelesa kha mbingano dza havha vhane vha kha ḓi tou vha vhaswa kha mbingano, vha khou vhona vha sa khou kandisa zwone mani, zwine khamusi vha nga ri ṋamusi i ri ndi ni laye sa izwi nṋe hu kale ndi hone hafha fhethu, ngauri hu pfhi tanzwi ḽiswa ḽi tikwa nga ḽilala. Okay, tsho thoma tshine nda nga amba tshone ndi tsha uri kha mbingano huna kuambele kwa Tshivenḓa ko uri upfhi thonga thiri ndo doba, thonga u tou vhaḓa. Zwi khou amba uri nṋe ndi khou ṱangana na muthu ane ha ngo vhuya vha munna kha nyimele ya hashu yo rali. Hu sumba uyu muthu zwiṅwe zwithu u ḓo zwi guda nga nṋe, hu sumba ndi nṋe nda khou thusa u vhaḓa heyi thanda. Zwino vhaswa vha ano maḓuvha vha khou nyaga Ever Ready Power Plus, ndi uri vha khou ṱoḓa munna o no ngo vhuya ya maliwa a tou vhuya. Ende haho another thing, a huna muthu ono kona zwoṱhe. Na nṋe ndi khou ḓa ndi 100% mara thi koni zwoṱhe, sumba na havha muthu a vha koni zwoṱhe. Ano maḓuvha hu sedziwa tshelede, ndi uri ndi funa u wana na nnḓu yo fhaṱiwaho nga nnyi, ngori u sumba arali hu na muthu o i fhaṱaho, ai na nṋe sumba ndi ndo dzhena nga bege ndi nga ḓi tenda nda bva nga bege. Zwino riṋe ro thoma, arali ndi khou tou tswa kha ipfhi ḽa tshikhuwa uri humble beginnings, ra fhaṱa ri vhavhili, ra ḓivha uri ro thoma ri gai. Thoma kha zwidulo zwa plastiki ḽa rengiwa sofa nga nḓila ineyo nga nḓila. Zwino arali no shumele mbingano ya vheni a zwi easy u sokou ṅala. Zwino khou dina zwino ri khou ḓa ri na zwashu, ndi uri muṅwe na muṅwe uri nṋe a nga si mbudze tshithu a thi nga ḓo pfha ngai. Vhasidzana zwi khou bala hanefho. A hu tshena u pfhi ndi a ḓiṱukufhadza phanḓa munna wanga, ndi a muṱhonifha, ndi uri na musi u phanḓa vhathu ndi sokou amba nga nḓila ine nda funa. Zwino hezwo zwithu munna u nyaga u ṱhonifhiwa. Ende kha vhathu vha vhanna tshiṅwe tshifhinga u khou sedzwa mbonelo ya nnḓa, vhathu na ri tou nakisiwa. Nṋe ndo ra ndi dzhena kha mbingano nda ndi musekene nga maanḓa, mara zwino zwi khou amba uri havha muthu vha funa u konḓele tshanduko dzine dza khou vha hone, ndo vha bebela vhana vha muthu hu si humba figa i ḓo fhungudzea, mara vha kha ḓi kona, ri kha ḓi takulana, ri si khou ri a ri khou tea u ḓiṱhogomela, mara ri kha ḓi ḓivha na uri ro funana ri vhasidzana na muṱhannga, zwino ro no vha muḓini. Zwi ḓa kha hedziḽa tshanduko dze ra amba dzone uri zwi a fhambana, ri khou tou funana ri nnḓa na musi ri tshi vho dzula. Vho Robert, kha vha vhatshinnani vha khou vhona ifhio khaedu ine ya vhesa hone khulwanesa zwino khou ita uri hedzi mbingano dzi sa swike hafho hune ya vho mbingano ya vha hone namusi? Ngoho ya vhutshilo ndi ya uri ndi u sumbedzisa mafhungo uri ri a vha na maṱo malapfu rine vhathu vha vhanna. Tshiṅwe tshifhinga a ringi ri tshi fushea, ndi ngazwo vha tshi sedza vha ḓo ḓi wana uri na mafhungo a dzi polygamy na mini a ḓi dovha a ambelwa nga maanḓa nga riṋe vhathu vha vhanna. Ndi vhona unga hezwo zwi a ri khakhisa ngauri a ri koni uri ri ḓi commit kha muthu muthihi onoyo we ra munanga. A ri tou vha vhathu vhane ra ṱavhanya u ṅala lini. Tshi ri khakhisaho ndi mafhungo fhedzi a u tou sedza kha nnḓa, ndi zwone zwithu zwine zwi khou dovha zwa zwi tshi khou ri fhelisa. A wana vho mme vha tshi khou paka dzi bege vha ṱuwa. Zwino arali ri tshi nga khakhulula hezwo ri vhathu vha vhanna, nga maanḓa ro ḓi bvela zwezwi ro ḓi yela haningei hune ra ḓi dzimula hone ḓora, hune ra ḓi ṱangana na vhathu vhanzhi nga u tou ranga tou ralo, kana ndi mitamboni, ri ri robva ri ḓivhe uri houḽa muthu we ra musia murahu hangei ndi mufumakadzi, ndi mme a vhana. Hezwo zwi ḓo ita uri ri mu ṱhonifhe ri tshi khou ya phanḓa, ende vha ḓo vhona na vhushaka vhu tshi khou khwaṱha vhu tshi ya phanḓa nao. Ro vulela vhathetshelesi uri vha vhe tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Ndo no ṱanganedza mulaedza no khou bva kha mudzanani o ri sa ndo bva Maramanzhi, a ri mbudziso yanga kei na tshelede i shela hani mulenzhe kha lufuno, ngauri ra sa to sedza ra nga to sedzesa ano maḓuvha vhathu vha funa muthu vho sedza uri vha ḓo vhuyelwa. Afha vha ngeletshedza mini kha riṋe sa vhaswa? Ndi khou itisa kha vhone. Vhathu vha funa muthu vho sedza uri vha ḓo vhuyelwa. Ngori ahuna muthu ane khou ṱoḓa u tambula. Hauna. Zwone ndi zwone, khamusi zwi nga tou fhambanana nga samusi kha mbingano yashu ro rali ro thoma fhasi roṱhe ri si na tshithu, ra tou hula ra kona u vha na zwine ra vha nazwo roṱhe. Mara ano maḓuvha u khou wana uri khoisesi ono vha na tshelede, ono vha na goloi, ono vha na nnḓu, na onoyo wa munna khamusi nane u na zwenezwo, zwi amba uri ṅwana muṅwe u khou ḓa o fhedza. Zwino zwi amba uri ni funa u dzhia tsheo ya uri ni khou ṱoḓa mini kha oḽa musidzana kana ndi khou ṱoḓa mini kha oḽa muṱhannga, ngori zwiḽa zwi si tsha vha hone zwoṱhe ndi ḓo dovha nda dzula nawe naye, ngori thi zwi a fhela zwithu. Zwi a fhela zwoṱhe, tshelede dzoṱhe na zwi a fhela, muthu a sala a sina na tshithu, o sala a eṱhe. Zwino u funa u ḓivhudzisa uri zwoṱhe zwo no fhela ndi ḓo dzula naye na oḽa muthu. Wa vhuya wa ḓifhindula ye mbudziso, zwi amba uri na musi a ḓa zwifhio na fhio tshelede ya ṱuwa, dzigoloi dza wana dzi accident kana dza dzhiwa dzoṱhe or whatever, ndi ḓo sala naye ri vhavhili ri songo funana ngauri ri na masheleni kana ngauri ri na zwifhio na zwifhio. So nṋe ndi vhona uri lufuno kha luvhe lu kha tshidziki tsha uri ndi ḓo mu funa naho a sina zwine nda nga vha ndi khou zwi funa zwino, ngori zwa fhela zwi amba uri lufuno lwo fhela. Vho khotsi vho Randela vho Rangwedzi vho sumbedza mafhungo uri fhungo ḽa Mudzimu ḽo shela nga maanḓesa mulenzhe kha muṱa wavho. Ndi zwa ndeme uri ri gidimele kha mufunzi vha hone, vhafunzi vho Hilda Mabaya, vhane ri a fanela u pfa khavho uri na lutendo lu shela mulenzhe nga nḓila ḓe kha uri mbingano ya vhathu i ḓi wane khamusi i tshi khou tshimbila zwavhuḓi. Kha vha vhafunzi vho Hilda. Ndi khou lumelisa muhashi na vhathetshelesi vha Phalaphala FM na musi ro dzula ro ḓigeḓa zwavhuḓi vhuḓi nga dzina ḽa mutshidzi wanga ri Yesu Kristo, haleluya. Amen. Na musi ri tshi khou pembela ḓuvha ḽa lufuno, ḓuvha ḽa vhafunani ḽine nga tshikhuwa vha ḽi vhidza uri Valentine's Day, ḓuvha ḽine vha rengelwa maluvha, ḓuvha ḽine vha fhiwa dzi chocolate, thi ḓivhi zwa uri vhone ho itea mini kha vhone. Ndi uri khamusi ri sedze zwiṅwe zwithu kha hezwi zwa ndeme. Ndi khou ri ri ambe nga ha lutendo na zwine lutendo lu nga ri itela kha lufuno lwashu musi ri tshi khou funana ri vhavhili. Hafha kha bugu ya Vhakorinta vha u thoma ndimana ṱhukhu ya 13 u bva kha ndimana ṱhukhu ya 4 u tsela fhasi, ipfi ḽa Mudzimu ḽi vha nga ṱhani ya tshifhinga thi nga i vhali lini, fhedzi vhone kha vha ye vha i vhale. Zwiṅwe zwithu zwine nda khou zwi wana hafha zwine Mudzimu vha khou ri sumbedza zwone ndi zwa uri lufuno a lu ḓi kukumusi, lufuno a lu ḓi ṱoḓeli zwalo, lufuno a lu dzuli na bugu ya a lu dzuli lwo ṅwala fhasi zwivhi zwe muṅwe muthu a zwi ita. Lufuno lu a hangwela, lufuno lu a ita hezwi, lufuno lu a ita hezwi. Arali vhone kha lufuno lwavho lune vhone vha vha nalwo, lwa munna na mufumakadzi, lwa muṱhannga na musidzana, lwolwo lufuno lune vhone vha vha nalwo, vha to dzhenisa Mudzimu nga ngomu havho. Hu na zwiṅwe zwithu zwine vhone vha ḓo thusiwa nga Mudzimu, ngauri arali vhone vha ḓa kha nṋe sa vhafunzi vha ri vha na thaidzo kha mbingano yavho kana kha vhushaka havho, vha ri nṋe ndi vha itele hezwi zwine ra zwi vhidza uri counseling kana ngeletshedzo. Nṋe ngeletshedzo nṋe nṋe nda ḓo vha ṋea yone ndi ngeletshedzo ine ya bva Bivhilini, ngauri arali vhone vho khakheliwa nṋe nda ri kha vha hangwele hoyo vha khakhelaho. Arali hu si na ngeletshedzo ya Bivhili vha ḓo wana zwi khou vha konḓela nga maanḓa, ngauri vha tshi eletshedzwa nga vhathu nnḓa vha ḓo vha vhudza zwa uri mini, ni tou vha tshi ḓaela, lifhedzani na inwi, yani ni mu sumbedza uri ni a ita khwine. Fhedzi arali vhone vha tshi dededziwa nga Bivhili, vha tshi dededziwa nga lutendo, hu tshi ḓa thaidzo kha lufuno lwavho, vhone vha a kona u thusalea. Vha zwi ḓivha zwa uri lufuno a lu dzuli lwo fara bugu yo ṅwalwa, no vhuya na zwi ita na vhege yo fhelaho, no vhuya na zwi ita na mahola. Zwi amba uri lutendo lu ḓo vha thusa vhone kha zwa uri vha kone u funa muthu ane vha khou tshila nae. Zwiṅwe khamusi zwa ndeme zwine nda nga zwi amba ndi zwa uri zwikhukhulisa, ipfi ḽa Mudzimu kha bugu ya Luka 17 u bva kha 1 i ri zwikhukhulisa zwi nga zwi nga tshithu ḓa. Nṋe ndi khou vhudzisa vhone uri musi zwi tshi ḓa vhone vha ya gai. Zwi amba uri arali ri kha relationship kana ri kha mbingano kana ro vhinga ri khou tou funana, ha ḓa thaidzo, riṋe ri a zwi ḓivha zwa uri Bivhili i ri kha Phisalema 34 u bva kha vese ya vhu 17 u swika kha 19 i ri maṱhupho a muvhuya ndi manzhi, fhedzi kha oṱhe Yehova u ḓo mu lamulela. Nṋe ndi khou vhudzisa zwa uri vhone vhane vha khou funana hu tshi ḓa zwino khou konḓa vha shavhela gai? Zwino vha na lutendo vhone vha kona u wana maanḓa maswa, vha ri ho ḓa mulingo kha vhushaka hashu, fhedzi Yehova kha oṱhe vho fulufhedzisa uri vha ḓo ri lamulela. Khamusi zwa u fhedzisela ndi sa ṱoḓi ḽa tshifhinga, ndi khou ri ri vhale hafha kha bugu ya Dziphisalema 133 u bva kha ndima ya u thoma swika kha ya vhuraru. I vha i khou amba uri nga ngoho a si u naka musi murathu na mukomana vha tshi dzula zwavhuḓi vhe vhathihi, ya ṱalutshedza uri zwi tou itisa hani. Fhedzi i tshi ya hangei mafhedziseloni kha ndimana ṱhukhu ya vhuraru i ri, ngauri hanefho ndi hone hune Yehova a laedza dziphaṱhutshedzo na u tshila tshoṱhe. Zwi amba uri vhone vha tshi khou funana, vha khou isa phanḓa na u funana. Mudzimu u funa vhathu vha no funana. Arali vha vha vho zwi vhea fhasi ha Mudzimu, Mudzimu u a kombetshedza uri a ḓe, ngauri u ri vhavhili vhararu vha kuvhangana nga dzina ḽanga, ndi a ḓa. Zwino kha vhushaka havho vhone, Mudzimu u ḓo ḓa. A tshi ḓa Mudzimu u ḓo sia phaṱhutshedzo kha vhushaka ha vhone, a dovha a sia na vhutshilo vhulapfu. Zwino vhone kha vha ḓiitele, kha vha ḓiitele favor mani, kha vha ḓithuse mani, vha ri vhidze Mudzimu kha uvho vhushaka havho, kana vhu kha ḓi tou thoma kana ndi kale vhu hone, ngauri Mudzimu u na ndavha na vhushaka havho. Ndi vhafunzi Vho Hilda Mabaya vha Restoration Christian Church International. Ri khou livhuwa nga maanḓesa vhafunzi Vho Mabaya. Hu na zwinzhi nga maanḓesa zwe ra zwi guda nga nṱhani uri zwa ndeme mutshilisi wa Phalaphala FM uri ri ri tshi dalela hedzi thendo dzo yaho nga u fhambana ri pfhe uri dzi shela mulenzhe nga nḓila ḓe kha mbingano dzine dza vha hone kana kha vhushaka vhune vhathu vha vha tshi kha ḓi tou thoma. Kha ri thome ri rengisa musi ri tshi vhuya hu kha ḓivha na mafhungo manzhi nga maanḓesa ane ra kha ḓi o amba hafhanoni. Khamusi ri nga ḓi tamba na dzi game dzo uri hayi miṱa mivhili i khisani hanefha hu ḓivha a ri thome ri fhire nga hafha. Zwino heiḽa ndi goloi ya miḽoro yanga. Ri khou amba goloi ya maimo. Vhaṱhannga vhashu, ndi a ni anela. Zwenezwino ndi ḓo vha ndi tshi khou i reila heiḽa U tou goloi. fana na inzhini ya heiḽa goloi, muvhili waṋu nawo u a ṱoḓa u ṱhogomeliwa. Vhaṱhannga vha hashu, iḓani ni tou ḓivhona ni kha lunako no fara nḓila yone ya maanḓa na vhuhaka. Ha Men's Clinic International, ri a pfesesa ṱoḓea dza vhanna ngazwo ri fhano u vha thusa u tshila vhutshilo ha mutakalo nahone vho takala. Kha vha rumele mulaedza wa WhatsApp kha 087 240 6245 kana vha tou ri founela kha 0860 362 867. Hu na maga ane a ḓo tevhelwa. Ro ḓigeḓa kha Phalaphala FM. 20 wa minete ndi livha kha awara ya vhuṱahi ya koporasi ya khasho ya Afrika Tshipembe. Ri kha mbekanyamushumo ro ḓigeḓa ri khou isa phanḓa na u pembelela Valentine's Day fhano na musi ri na miṱa mivhili. Vho sumbedzisa mafhungo uri tshiṅwe tshifhinga hu na vhathu vhane vha vha tshi khou dzhena kha dzimbingano khamusi ri nga tou ri nga zwithu zwine zwa vha uri a zwi nga vhaisi fhethu fana na upfhi o naka, vha vhona ungari zwi khakhisa nga nḓila ḓe izwo kha vhathu vhane vha vha tshi khou dzhena kha mbingano nga nṱhani ya zwithu zwine zwa vha uri a zwi nga vha vhuyedzi tshithu. Vhunga samusi vhomme Ragwedzi vho ḓi amba mathomoni uri ni tshi dzhena kha mbingano ni dzhena no sedza zwinzhisa, so lunako maybe vhaṅwe vha khou ḓi lu shumisa for u vhingana, but ndi vhona nga ri lunako a si tshithu tshine ra tea u tshi shumisa. Ni tshi sedza mbingano kana ni tshi sedza muthu ane khou tea u tshila naye, ni fanela u sedza vhuvha hawe, hune a bva hone, hune na vhona ungari u khou ya hone, na compare or na vha na mbonela phanḓa ya uri oyu muthu hu na zwivhuya zwine zwa ḓo bva kha riṋe vhavhili na, kana ndi muthu one na vhona ungari ni nga si kone u isa kana u fhaṱa naye na. Hezwo zwithu ndi zwone zwithu zwino ri khwaṱhisa kana zwino ri sumbedza uri relationship kana relationship kana mbingano zwi ḓo ya phanḓa kana zwi nga yi phanḓa na. So for nṋe a thi ḓivhi kha vhokhotsi nga hafhanoni uri lunako lwo vha vhulusedza na but lwone ndo ḓi lu vhona, a thi nga hanedzi, fhedzi a hu ngo tou vha tshithu tshithihi tshe nda tou tshi sedza khavho nda ri khe vha vhonaka i kha ḓi tou vha khomba tsekene o ḓi nakela, ndi zwezwo fhedzi zwine nda ḓo sedza zwone. Ya hu vha na zwinzhi nga maanḓa zwine nda zwi vhona khae, vhuvha hawe uri ndi hone hune ha ḓo risa phanḓa kha mbingano. Zwino mafhungo a lunako muthu kha nake mbiluni, muthu kha nake mbiluni ngauri ndi yone mbilu yo khwaṱhaho, ndi yone mbilu ine ya ḓo thusana na muhumbulo kha u fhaṱa muṱa. Lunako nalwo lu a fhela, sa musi vhoraṅwedzi vha khou sumbedzisa uri na dzigoloi dzi a wana dzi accident, na lunako nalwo ri a ṱhaphuwa nga iṅwe nḓila ine vha nga si tou zwi pfesa zwavhuḓi uri uḽa muthu we a vha o tou naka nga u rali ho itea mini khae. Izwo zwi amba uri na nṋe arali ndo dzhena ndo vhona lunako ndi ḓo humela murahu. A si hezwo, a zwo ngo tea u vha nga u ralo kha vhushaka. Muthu kha nake mbiluni, ri kone u vhona uri hoyu ndi ene ane a ḓo fhaṱa, a fhaṱa muḓi wo khwaṱhaho wo imaho. Upfi vhathu vha tshinnani vha mbo ḓi ri ndi wo dzula nga phanḓa, ndi khou ṱoḓa uri ndi tshi swika madzhitani vha zwi vhone zwori ya ndo fara, ndo fara. Hu kha ḓi funa u tshiliwa hafho fhethu, muṱa u kha ḓi funa u fhaṱiwa. Muṱa wavho u na vhushaka nga nḓila ḓe na muṱa wa havho wa vhokhotsi vho Raṅwedzi? U na mushaka wavhuḓi ngori zwezwiḽa zwo uri u funa u ḓivha hune wa bva hone, a wa ngo tou wa nga mvula, u songo tou bebiwa muḓini, na nṋe ndo tou bebiwa. Sa zwe nda amba ri tshi thoma uri ro alusa u fhambana nga vhabebi, vhaṅwe ndi vhahulwane vhaṅwe ndi vhaṱuku, zwi khou amba uri nṋe ndi khou kona u thoma nda guda uri hafha muḓini nda swika hone, ngori thi ndi nṋe ndi ndoṱhe kha muḓi woṱhe, sumba nṋe ndi nga si swike nda nyaga u tshintsha vhathu vhoṱhe ngori nṋe ndi muthihi, vhone ndi vhanzhi. Mafhungo o nyaga u guda uri afha muḓini zwithu zwi tshimbilisa hani. Hu na zwine ra ḓo zwi dzhia zwine zwa bva kha hoyu muḓi, havha na zwine ra pfha uri ai no alusiswa zwezwo, mara hangeno kha nṋe ai nṋe ndi pfha uri nṋe thi nga zwi koni. Kha zwoṱhe ri na vhushaka havhuḓi, not uri a hu vhi na dziphambano, dziphambano dzi a vha hone ngori ri vhathu. Kha zwoṱhe ri lwisa uri hoyu muṱa washu u ye phanḓa, na u ḓivhudza uri riṋe ri khou nyaga u itani ri vhavhili. Hu na hune ra pfha uri hai havhaḽa vha imela izwiḽa, ende havha sa muṋe wa muḓi vha funa u dzhia vhuḓifhinduleli u vhudza vha havho uri yo nṋe na hoyu wanga ri itisa hezwi, na nṋe zwo tou ralo. Ende ri funa u protectana, ri funa u kuvhatedzana ri tshi ya kha miṱa, ngori ndi zwone zwiṅwe zwithu zwine arali nṋe u na dzikhaladzi dzawe nda sokou vha fhindula nga nḓila ine nda funa, zwi khou amba uri vha ḓo pfha hei khaladzi tshi khou tambula ngei muḓini, a vha nga vhi na vhushaka havhuḓi kha nṋe. Hu sumba na musi vha sa mpfara zwavhuḓi ri na muṱa wa havho, nṋe kha ndi lindele tshifhinga tshone ri vhavhili uri yo ṋamusi hafhaḽa thi ngo farea zwavhuḓi, vha nga ḓi amba zwine vha amba hone, mara ngoho ndi uri kha vha pfhe ndi nṋe nda khou vha vhudza uri thi ngo farea zwavhuḓi. Vhushaka vhune nda nga amba hone ndi uri ndi havhuḓi, ndi zwone u nga si takadze muṅwe na muṅwe sa shangoni, mara nṋe ndi ya kona uri ri khou ṱuwa nga Christmas ndi khou ya ngei muḓini, ngoralo ngoralo. Vha tshi ri muthu u khou funa u ḓivha hune mufariso wawe a bva hone, vha khou amba mini? Ndi khou funa u sedza uri hu na nnḓu ḓe, kana ndi khou funa u sedza uri o aluswa nga nḓila ḓe, ndi khou funa u sedza mini? Ndi nga tou ri sa kha riṋe, nṋe ro bebiwa mashangoni o fhambananaho, ro ṱangana magudedzini, so nṋe ori a tshi yo nḓivhadza kha vhathu vha hawe kana kha muṱa wa hawe, havha vhathu vhane vha ṱanganedza, vhathu vhane vha vha na lufuno, vhathu vho mvulelaho zwanḓa zwavho zwoṱhe, miyawe vha vha miyanga, so automatically zwo mbo ḓi vha easy uri ndi vhe part of the family, ha vha hu si tou vha na zwe nda sedza zwone. Hafha miṱani hu a takuwa mafhungo pfhi ha vhathu vha vha vhone a vha mpfuni nṋe. Kha nyimele to raloho kha miṅwe miṱa ine ya khou thetshelesa zwa zwino vha vhona ungari vha fanela nga maanḓesa vhathu vha tshinnani vha fanela u lavhelesana na ei khaedu nga nḓila ḓe, ngauri ndi yone khaedu ine i fhedzisela i tshi vho fhambanya miṱa. Wa wana hoyu muṱa muswa u si tshavha na vhushaka na houḽani muṱa une wa vhori ndi wa alusaho vhone vha tshinnani. Khamusi ndi fhindule nga nḓila ya uri nṋe ndo rali ndi tshi yo mala hangeini a Maṱodzi ndo ḓivhudza uri ndi khou fhaṱa vhushaka, a huna zwo pfhi ndi vhomakhulu ndi mini, ndi vhabebi vhanga vhaḽa thi ri vho mbebela mufumakadzi. Zwino zwi amba uri nga nḓila ine nda vha funa ngayo ndi tshi funa u vha funa nga nḓila ine nda vha funisa vhabebi vhanga ngayo, ngori zwino ro no vha muṱa muthihi. So na musi hu tshi nga vha na dzikhaedu dzifhio na dzifhio, kha ndi dzhie uri ndi khou shumana na khaedu ine arali ho vha ho miyanga kana ho khotsi yanga nda ndi ḓo tou itisa hani. Zwino zwi ita uri zwi amba uri ndi tshi shumana na mafhungo haya kana na vhushaka hovhu ndi vhu shuma nga nḓila yavhuḓi yo sumbedzisa uri vhushaka hure nga hangei hashu na nga hangei vhu funa uri vha vhushaka vhuthihi, ngori vhoṱhe vho no vha vhabebi vhanga zwino. Zwino nṋe ndi tshi malange thi ngo vhuya nda thoma pfhi mukwasha, ndo tou ḓivhudza uri nṋe ndi ṅwana wa hangei muḓini, so zwi amba uri na hoyu ndi ṅwana nga hangei muḓini, so vhoṱhe vhabebi havhaḽa ndi vhabebi vhashu. Zwi ita uri ri kone u vha fara nga nḓila ine ya fana kana nga nḓila yo ṱhonifha vhabebi roṱhe. Vho Robert, kha vhambe na vhomakhadzi. Vhomakhadzi vha khou thetshelesa zwino, vha na vhomakoti angeani, vha na vhathu vha na dziṅwedzi dzavho, vha na vhathu vhane vho ḓa ngeo nga vhuhadzi. Kha vhambe navho. A thi tu vhuya na mbuso yo ri mini kha vhomakhadzi, mara vhone kha vhambe na vhomakhadzi, vha vha ḓivha vhomakhadzi. Ndi nga kha ḓi tou ri vhomakhadzi kha vha ri farise. Vhomakhadzi vha na role khulwane ine vha nga tamba yone zwi tshi ḓa kha vhushaka. Kha vha ri thuse ri farane, ri funane. Nga thikhodzo yavho a huna na tshithu na tshithihi tshine tsha ḓo ri balela u funana u ya hafho he ra ḓivhudza hone uri ri ḓo fhambanyisa hone nga kalufu. Ya mbo ḓi ita miniti miraru fhedzi ndi livha kha awara ya 13 wa minete livha kha awara ya 9. Kha ri mbo ḓi namba ri pfe kha vho Dokotela Dima uri na sa maAfrika kani ho upfi ho ndo sumbedza upfi kha ndi pfi ndi songo ya nge nga mubveledzi zwi to rali abe ku hasha mubveledzi vha ita vha tshi sumbedza nga zwanḓa. Kha vha ndi lavhelese kha musi dziṅwe dza dzimbudziso dzine vha vha nadzo mthetshelesi wa Phalaphala FM ri sa thuwe kha vho Dokotela Dima. Ndi khou vhona Pfunzo Bele a ri ndi bva Mudzidzidzi a ri afha zwi tshi ḓa kha mafhungo a u ṱunḓa muṱani ndi nnyi ane a fanela u ṱunḓa, ndo sedza uri vhanna vhanzhi vha khou shavha miṱa ngauri vho mme a vha funi u renga zwiḽiwa, vha ri yavho tshelede ndi yavho, hei ya munna ndi yashu. Vha ri mini nga ḽi fhungo? Ei, nṋe ndi vhona uri heḽo ḽo shuma kale. Ḽo shuma kale ngauri kale thi ri vho khotsi ashu vha tshi shuma makhuwani, vho mme ashu vho sala vha khou ri ṱhogomela, vha khou ri lela. Zwa zwino ndi fhano tshikhuwani ndi nga si ri munna u ḓo zwi kona yeṱhe, sumba ri tou farisana. Arali dzi dzi budget kha dzi itiwe ri vhavhili, there is no way uri nṋe yanga ndi yo renga bege fhedzi na miṱokela, vha nga si zwi kone. I think ndi zwone zwine zwa khou lwisa vhaswa vhashu vhanzhi vha khou dzula vha vhoṱhe nga mulandu uri khou ṱoḓa muthu ane ha nga iti tshithu ene. Zwino kha shango ḽa ṋamusi ai kha vha ḽi fare ngoralo, ri khou vhuya ri tshi ḽi fhedzisa. Ndi fhungo ḽa ndeme, a ḽi khou ṱoḓa u thithisiwa ngauri ri khou fanela u rengisa. Mutshilisi wa Phalaphala FM kha thome ro rengisa, musi ri tshi vhuya vha ḓo vhuya vha tshi a pfha zwavhuḓi haya u pfhi yashu riṋe sa vhafumakadzi, upfhi nayo i funa u shuma, a ri thome ri fhire nga. Enda vhanna vhashu, kha ri ambe nga zwiṅwe zwithu zwa vhuṱhogwa a si izwi. Mutakalo wavho ndi wa ndeme. Ndi tshifhinga zwino ri tshi amba ngawo thwi. Ri a zwi ḓivha uri zwiṅwe zwithu zwi a konḓa u amba ngazwo, fhedzi a zwo luga. Avha vhoṱhe fhano ha Men's Clinic International ri a vha thusa u pfesesa thaidzo dzavho. Vha songo tenda thaidzo dzavho dzi tshi vha fareledza kha u tshila vhutshilo ha mutakalo. Kha vha kwame vha Men's Clinic International, fhethu ho tsireledzeaho ha thaidzo dza vhanna. Kha vha rumele mulaedza wa WhatsApp kha 087 240 6245 kana vha tou ri founela kha 086 036 2867. Hu na maga ane a ḓo tevhelwa. Rodigeda na Miss P kha Phalaphala FM. Ri kha ḓisa phanḓa ri khou lavhelesa fhungo heḽia ḽo pfhi pfhi masheleni musi vhathu vha tshi khou funana hu mbo ḓi pfhi hu khou shuma tshelede ya hoyu wa tshinnani, upfhi yanga sa mufumakadzi hu mbo ḓi pfhi hai ndi yanga, mara hei ya hoyu wa tshinnani hu mbo ḓi pfhi hai ndi yashu. Vha vha tshi kha ḓisa phanḓa. Nda ndi kha ḓi amba uri kha shango ḽa ṋamusi zwi nga si konadzee zwavhuḓi kana muḓi wa tshimbila zwavhuḓi arali yanga i yanga fhedzi, ngauri hu na vhana vho bebiwaho, zwikolo zwa ano maḓuvha zwi a ḓura, madzulo ano maḓuvha a ḓura. Zwi khou amba uri riṋe ri funa u tou dzula ra ita mugaganya gwama wa muṱa uri okay vhone vha ḓisa vhugai nṋe ndi ḓisa vhugai, ra khethekana dzi responsibility uri hai vhone yavho ya swika hezwi yanga ya swika hezwi, ra ita ngo to ralo. Muthu muṅwe na muṅwe a vha kha hanefho uri nṋe ndi khou badela, arali hu muṅwe a khou badela vhana school fees u funa u zwi ita, yo no sala vho anga kona u ita zwine a khou ita zwone. Zwine nda khou nyanga u tou sumbedza zwone ndi zwa uri kha shango ḽa ṋamusi a zwi konadzei, na musi zwi tshi khou konadzea kha i vhe yo tou vha thendelano, ngori vele zwi a konadzea uri munna a kone u hwala hezwo zwithu zwoṱhe, kha i vhe thendelano. Mara i songo vha tshithu tshine nda ri ho iti nga mufuni ngori yanga i ḓo tea u badela nnḓu kana i ḓo tea u renga goloi, a zwi ḓo konḓa nga nnḓa arali vha tshi khou tou wina loto. Iṅwe khaedu ndi ya uri muthu wa tshinnani tshiṅwe tshifhinga musi ri tshi kha ḓi funana ha bveli khagala tshoṱhe, u dzulela u ntsumbedza nṋe sa muthu wa tshifumakadzini uri ene u ya kona nga maanḓa. Na musi ndi tshi vhuya nda dzhia tsheo yo tenda uri hai ri dzhene kha mbingano, khamusi nda ndo ḓi lavhelesa na zwezwo zwo uri mini, hai hafha ndi ḓo tou ṋavha milenzhe zwavhuḓi nga maanḓa, no ya mushumoni khamusi a tsha tea no ya mushumoni. Hezwi ro no fhedza miṅwaha mivhili nyana ndi hone muthu a tshi khou no amba uri na beni nṋe nṋe dziḽa dziṅwe goloi dza mungana wanga none nṋe masheleni nṋe. Ndi lini hune ra fanela u tou amba ngoho yo fhelelaho ri tshi lavhelesa siani ḽa zwa masheleni, ngauri masheleni nao ndi khaedu khulwanesa. Ndi lini hune ra khou funa u tou dzula fhasi ra thoma amba uri hai kha ri dzudzanye masheleni ashu nga nḓila ini kha ini ndi ḓo ṱoḓa zwino na zwiḽa, kana ri ye 50-50 ha iyo ya hone? Ḓuvha ḽo tou thoma ri tshi khou dzhena kha mbingano ndi ḓuvha ḽa u thoma ḽine ra amba nga tshiṅwe na tshiṅwe, ri amba nga masheleni, ra amba nga zwino na zwiḽa, uri muṱa u khwaṱhe, uri ri dovhe ri thembane riṋe sa vhathu vhane vha khou dzhena kha mbingano ine ri ḓo funana u swika tshifhinga tshine ra ḓo fhambanyiswa nga lufu. So thaidzo ine ya vha hone hafho arali hu sina ane a khou bvela khagala kana a amba ngoho a tshi khou dzhena kha mbingano, zwi tshi ya phanḓa vha tshi wana ṱhamusi wa mufumakadzi a tshi nga zwi wanulusa uri ha vha hu na zwe vha si mbudze zwone zwoṱhe zwo fhelela, zwi namba zwa ita uri na trust yoṱhe ya vha nayo i nambe i to fhalala tshoṱhe. So zwi amba uri na musi arali vha tshi khou ita tshiṅwe na tshiṅwe vha tshi khou tshi ita nga nḓila yo teaho, uri a vha thembe u ḓo vha na khaedu khulwane nga maanḓa. Zwino ḓuvha ḽo tou thoma vha tshi khou dzhena kha iyo mbingano ndi ḽone ḓuvha ḽine na riṋe vhathu vha vhanna ri khou tea uri ri dzhene ri tshi khou amba ngoho yo fhelelaho. Zwi amba uri na zwikolodo, na zwikolodo muthu kha ambe uri nṋe ndi na tshikolodo tshigede tshigede na tshigede, muthu kha nṱanganedza a tshi khou ḓivha uri ndi kha ḓivha muhwalo khae for tshifhinganyana, uri a kone u ḓivha uri u khou funa nnyi a re na mini, u khou dovha funa nnyi a no khou shumisa zwithu zwa vhathu zwi no bva ngafhi, u itela uri matshelo situation arali i tshi khou tshentsha houḽa muthu u ḓo vha o vha a na knowledge yoṱhe fhelelaho uri ho vha hu tshi khou itea mini kha vhutshilo ha muthu. Hayo uri a zwi wane zwi tshi khou tou bva nga tshithihi nga tshithihi, ngauri afho zwino ndi hune hoyo mutshato a huna hune wa ḓo ya hone. No paka bege wa paka afho ndi ya muḓirita ya sumbe minete ndi livha kha uri ya vhuṱahe. Kani ha riṋe sa maAfrika hu na kuitele kwa tshiAfrika kune a ri khou ṱhogomela kana ri khou kunyadza ri tshi lavhelesa mafhungo a mbingano? Khe vho Mashudu Dima vha ri ṱalutshedza uri vha vhona ungari ndi tshini tshine khamusi ra khou tshinyadza kana tshine ra khou tshi pfuka ri tshi lavhelesa kuitele kwa maAfrika sa maAfrika. Kha ndi ri muhashi Mr fhungo ndi ḽa uri heyi fat and setse ya vheiwi ndi yone ine khou swikisa hafho hune ra khou vhona mbingano i sa tsha dzudzanyea zwavhuḓi sa kale. Ndi uri hezwiḽa zwine na ri ndi zwone zwa dzi shawara, tshi ri ḓo amba nga luambo lwa zwino zwa dzi shawara, u pfumbudziwa ni sa thu dzhena kha mbingano heneyo, ni thoma na fhira nga hune na ḓo pfumbudziwa hone uri munna ndi mini arali ini wa mufumakadzi wa munna, mufumakadzi ndi mini, ni ya thondoni. Zwino u pfa misi ni sa tsha ya ngeo thondoni na no laiwa, u pfa ni sa tsha madombani. So ndi khou tou shavha ndi ḓo bva ndi tshi vhonise no ya dombani a songo ya, ni songo ya ni khou ngeo hune na khou ya hone, ni ḓo vha no pfumbudziwa nga vhonnyi, ngori hangei ndi tshikoloni tsha u fhedzisela, yone university level nga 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 hetsho tshikhuwa tsha hone, ndi yone university, ndi tshone tshikolo tsha u fhedzisela tshine na kona u ḓi ḓivha, na kona u dzhena thondoni ya mufumakadzi ha uri a zwino ndi mufumakadzi ha ni yo ṱangana na vhaṅwe angeri munna o farisiswa hani, ini wa munna vho ni ya tshitamboni tsha vhanna, mufumakadzi o farisiswa hani. Ri vha ri tshi laiwa, ri dzula ri tshi laiwa tshifhinga tshoṱhe, u laiwa a u fheli, milayo yo swika ni tshi vha mukalaha, musi nndwa yo vuwa mukegulu khoyu u hanefho tsini kana mukalaha vha hanefho tsini. Zwino zwa zwino Ni khou dzula zwa vhavhili, ni vhavhili ni inwi na mufumakadzi na munna waṋu fhedzi, munna na mufumakadzi waṋu ndi vhavhili fhedzi. Musi no no luṱana hu vuwa zwifhio, ene wa munna u a gudisiwa uri a ḓivhe zwori hoyo ṅwana ni songo vha ṅwana wa vhathu, ni tshi ṱoḓa uri vha ṅwana wa vhathu mukegulu mbo ḓi ri ḓani ni vhe no thoma. Ni a zwiḓivha zwori na no tsireledziwa, ri tshi ḓivha zwori ndi vho makhadzi hangei hune nda bva hone, hafha vha funa u ni fara sa khadzi ya hangei hune na bva hone mistake ha vhabebi vhaṋu, ni khou wela kha tshipiḓa tsha u vha makhadzi, so ni funa u ṱhonifhiwa. Nṋe nda vha ndi khou ri hetshi tshipiḓa ndi tshipiḓa tshi lemelaho nga maanḓa. Mafhungo haya a uri na mufumakadzi vha ḓo ṱutshela vhabebi vhavho a si zwone, ri khou zwi dzhiisisa zwiṅwevho. A ri ṱutsheli vhabebi, ri funa u dzula na vhabebi vhashu. Na ṱutshela vhabebi ndi tou vha ri ḽi khou ambiwa ngo tou pumukanya uri ni songo pfha zwe ri vha khou amba. Vha khou amba musi ni tshi dzhena kamarani ya vheiwi kana nḓuni ya vheiwi, pfamoni ya vheiwi, hangei muṱani wa nṱha, vhabebi vha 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 tshi vha hanefho tsini. Ndi hone hune na vhabebi vhaṋu vha tea u ṱhonifha, vha songo dzhena dzhena hangeini. Zwino hezwi zwa vheiwi ndi uri munna na mufumakadzi ṱutshela vhabebi vhavho, ndi hone tou namba na vha ṱutshela. Zwino nṋe ndi khou ri kha ḓuvha ḽa vhafunani vhaṅwe ndi khou sea, vhaṅwe vha khou amba hanefha vha tshi khou amba kha zwirathifi zwa Phalaphala tshetsho tsha vhuimi, vha ri no maluvha vha ṱoḓi, vha ṱoḓa tshelede. Wa mufha khaphu, khaphu a i ṱoḓi, u ṱoḓa tshelede. Zwino ndi zwone zwine ri khou ṱanganyisa zwithu, a ri zwa maluvha ri sa zwi ḓivhi, a ri zwi ḓivhi, ri songo dzhenelela khazwo. Khare ndi khou ṱoḓa u vha rengela tshiṅwe tshithu, kha ndi vha rengele khamusi ndi muthu wa munna ndi vha rengele bodo, mara na vhone vha mufumakadzi ngori vha khou vherega mistake, kha vha renge vhone vhone vha rengele muthu wa munna. Zwino vheni vha zwino ni lavhelesa muthu wa munna ndi ene ano funa u renga, ende a sa renga ni a sinyuwa. Ya, ro laiwa hafha zwino, hafha zwino ro laiwa. Ho tou sala miniti miraru fhedzi uri mbekanyamushumo yashu i swike magumoni. Ndi khou tama u ḓivha kha muthu muthihi na muthihi hafhanoni, vhathu vhoṱhe vhane nda vha navho hafhanoni, uri ndi tshini tshine vha ri vha kule na mufarisi wavho vha tou zwi pfha uri hai ngoho havha muthu ndo vha ṱuvha, vha vha vho vha ṱuvha nga tshini? Tshine nga tou amba tshone uri arali bebi a siho tsini vha vha humbula, nda muhumbula ngatsho ndi u sea ra vha ri khawo miswaswo, vhathu vha u sea na ene no miswaswo badi ri ḓo sea, ḓo pfha uri hafha fhethu a zwi khou ita ho muthu hao. Nda dovha ra dzhena khishini uri zwiḽiwa zwi ngo bikiswa zwone hoyu muthu hao hafha. So na zwiṅwevho, so zwine zwa ḓi ita uri u pfhe uri hai bebi hao hafha ṋamusi. Bebi? U tou ṱuvha u funiwa, not ngauri nga masheleni o ḓala u itani, u tou funiwa, u ṱhonifhiwa. Ndi uri mufumakadzi wa sumbedza uri wa ṱhonifhiwa, thi nga si ite tshithu u siho tsini. U ya pfha u tshi pfha uri yo vhaḽa muthu vha gai nandi, hezwo zwithu zwone zwine wa pfha uri ya muthu anga ho tsini. Na u tou tsireledziwa, ndi a ḓivha zwa uri vha hone hafhanoni, hai ndi a dzula fhasi, ndi a reiliwa, ndi ita hezwi na hezwi. So u vha roṱhe na miswaswo zwa zwe vha amba zwone. Nṋe kha muthu wanga nga ngeno u na zwanḓa zwavhuḓi nga maanḓa. Dzi masatshi dzawe ndi dzi humbula ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ndi siho tsini nae. Okay, okay. Hezwi ndo ḓi netela na musi ndi tshi khou bva mushumoni, a tou mpfara ngoi, a tou masatsha zwavhuḓi, ndi a pfha ndi muthu o fhelelaho tshoṱhe. Mara fhedzi tsha ndeme ndi dzi conversation dzine ra vha ri nadzo ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe, dzine dza ita uri ndi mu humbulese, ngauri ri vha ri tshi khou fhaṱa ri tshi ya phanḓa ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽa vhutshilo hashu, ri tshi khou ḓi dovha ra humbudzana nga nḓila ine ra funana ngaho, uri a ri ngo khakhelana uri ri malane ri dovhe ri dzule roṱhe. Nṋe tshine nda tshi humbulesa kha mufuno wanga a siho ndi the way vhane vha setshela ngayo, vho ntsedza maṱoni. Avho vha sedze, aiwo. Miswaswo yavho ine vha dzula vha tshi tambisa ngayo musi ri khou amba roṱhe, na lufuno lune vha ntsumbedza lwone musi ndi navho, ndi zwone zwine nda zwi humbulesa musi vha siho. A ri tshina tshifhinga, ri khou tea u ya mafhungoni zwa zwino, mara nga u tou pfufhifhadza vha nga sia mulaedza uri mini, ndi khou ṱoḓa u bva kha vho mme ngengei kha vho khotsi. Kha nṋe ndi nga tou ri kha ri ḓivhe uri riṋe ri vhonnyi, ri songo khompyutha na vhaṅwe dziṅwe mbingano, ngori a ri lingani, a ri shumi zwo fana, a ri wani zwo fana ṅwedzi u tshi fhela. So kha ndi ḓivhe uri nṋe muṱa wanga u gai kha vhutshilo, Ri a kona na u swikelela hezwinoni ngori arali nda sa ḓivha hezwo ndi ḓo fha muthu wanga mutsiko, ende ha vha na mutsiko u sumba a u tshena u funana, a u tshena u appreciatana kha zwine ra khou kona zwone. So kha ri tshimbile kha nḓila yashu ri vhavhili. Ngo pfufhifhadza? Ri tshi dzhena kha mbingano iyi, kha ri litshe u ḓikukumusa. A hu tshena muhulwane, a hu tshena muṱuku. Roṱhe ri tshi dzhena kha mbingano ri khou lingana, zwi amba uri ndi u tou farisana, ndi u tetedzana. Tshiṅwe na tshiṅwe tshine ra vha ri khou ita tshone ri tshi ita roṱhe. A huna uri upfhi ndi ḓo dzhia decision ndi ndoṱhe, houḽa muṅwe ndi ḓo tou mu inform. Kha ri dzule roṱhe ri a ambedzane uri itshi ni tshi vhonisana nga u tou ralo, ndi hanefho hune ra ḓo kona u fhaṱa hone. Muṱa wa Raṅwedzi na muṱa wa Randela ndi khou livhuwa nga maanḓesa vho swika. Khamusi ndi ambe na madzina avho ngo ṱavhanya ri sathu vala ngauri ndi nawo hafhanoni. Ndo vha ndi na vho Thanyani na vho Rudzani Raṅwedzi, nda dovha hafhu nda vha na vho Robert na vho Lufuno Raṅwedzi. Vho Randela, Lufuno, hafho ndi tshileswa Phalaphala FM. Ndi khou livhuwa nga maanḓesa vhone vho kona u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Ndi tshi ri na musi nga ḓuvha ḽa vhafunani kha vha tshimbile vho nga yoṱhe nahone sa GC i vha ḓisela mafhungo kha Phalaphala FM. Ndi tshi ri Phalaphala FM. Ndi khou livhuwa nga maanḓa vhone vho kona u vha tshipiḓa tsha ino mbekanyamushumo. Ndi tshi ri kha vho madekwana avhuḓi.